Plaçatz-vos de fàcia. Vos podètz presentar? M'apèli Zélie Teron, ai 26 ans e soi nascuda a la Vila e li demòri totjorn. Quand sètz prèst, apiejatz sul boton. Cossí descobriguèretz la lenga? L'ai descobèrta a l'escòla, i a una seccion bilingua a Vilafranca. Donc, comencèri d'aprene a la mairala, n'ai fach juscas al licèu. E donc son mos parents qu'an fach aquela causida. Duèi, los mercegi plan, perque pensi que m'a aportat fòrça d'aver fach aquel camin de l'occitan, dejà, ben, trabalhi de mercés a l'occitan duèi, puèi es una dubertura sul monde, sus las autras culturas, e donc tot passa pas per l'anglés. Ambe qual parlatz la lenga uèi? Uèi, la parli ambe fòrça monde, e ben, cal dire dejà que trabalhi per una associacion que s'apèla Adòc 12, que a per tòca de sensibilizar los efants d'Avairon a la lenga occitana. Donc, es mon trabalh, en fach, de parlar occitan e de l'aprene, de lo transmetre als efants, als mainatges. E tanben, e mai d'aquò, trabalhi per l'ostal Joan Bodon, l'estiu. Soi aquí per aculhir, ben, lo monde que vòlon visitar e tanben, ben, per far las visitas, que son pas que de visitas guidadas, per dintrar un pauc dins lo monde de Bodon, dins sa literatura e tot çò qu'a escrich dins sa vida. Soi d'aicí, que es la lenga de mos grands, son las raices, que, donc, es aquò, es tot simple. Es coma aquò, parli occitan perque soi occitana e vaquí. Soi plan fièra de parlar aquela lenga, de la far viure encara. Tròbi important d'aver ara una imatge modèrna, de pas totjorn tornar a quicòm de tròp regionalista, ambe lo papeta, la mameta que parla, que tròbi que i a un costat un pauc de se trufar, es pas una lenga qu'es totjorn per rire, pòt èsser una lenga, ben, de trabalh, una lenga que òm utiliza dins la vida vidanta. Donc ieu aimariái transmetre aquela imatge de modernitat de l'occitan. Quicòm que vos tafura? Ara que soi mamà, pensi a ma drolleta e a l'avenidor que l'atend. Me demandi, dins aquel monde de fòl dins lo qual vivèm ara, cossí va far per trobar sa plaça. Ieu ai l'impression d'aver d'astre. Ai una vida plan simpla, trabalhi, ma familha viu a l'entorn de ieu, mas vertat que se l'òm i pensa, al nivèl social, al nivèl ecologic de la planeta, sabi pas tròp de qué anem legar als nòstres pichons. Un mot o una expression que vos plai e perqué? Alors, es un mot, e qu'es a cuculon, o de cuculon. Dejà aimi plan lo dire, es un pauc risolièr. Representa plan tanben la lenga occitana que fa referéncia, que pren de causas de la vida vidanta, d'animals per parlar, per fargar un mot. Sètz prèst? Atencion,